Дия шуның тулпын сәстәрі. Бұның көк бөдрәс сәстер қыздарда ла бикерәк. Әйтегіз сәйір егетке шундай сәстер ни кәрәк? Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп. Нигә эре шуға йөрәк касуымдай килтереп? Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп. Нигә эре шуға йөрәк касуымдай килтереп? Эзләвенә күргән һайын каршыма килгән була. Төн тешләрен балкытып, дип елмаеп килгән була.